N kumesa faze rap. Yeah! Ora viva pesoal, mo ki nhor sta? Nada kabuli, ta spera ma nhor sta dretu. Na intro bu sa ta obi Badan, BKS. Es joven ki vense kel konkursu di rimas, yeah! Batalha di flows, ki es da nomi di Flow Battle. Un konkursu ou un projetu organizadu pa Dope Studio. Badan KS foi vensedor. I gosi el ta traze-nu videoclip. Tema é Nha Rap. Nhos txeka un txerinhu. Ka pode mistura pos Moda un agu ku óleo Su pensa é mintira ki N fla-s Vê no fundo do meus olho Pode ser neto di odju N ka sa ta konta mintira. Dja bu sabe, bu sta na kel bu programa preferidu, Ka Bu Fla Ma Nau. Ya, ben-vindu a Novidadi Kriolu. Gosi N ta traze-u Music Boys ku tema Nos Stória. Videoclip dja sta ta roda na YouTube y bo é konvidadu a txeka un txerinhu dipos bo apanha. Deixa-me de contar um bocadinho a história Coisas como ter passado li junto ma nhas brother Três puto na correria Tem esforço que é pa pode esse esforço Ta transforma em nota. Gosi N kre perguntou, será ki bu gosta di da un pasada, hã? Na meio di sala pa su ta tora ku un dama? Ah, ô bo é dama bu ta kre tene un boy na petu pa nhos faze sabi dentu sala? N ta traze nhos tema Merece un Chance, múzika di Luni House. Dja sta ta kore na YouTube y bo bu debe kore pa bu panha-l. Leila, oh oh, pamodi ki ten ki ser asi? Pamodi ki ta vivi asi? Evander Peps djunta ku Lil Mario pa traze tema Pokémon. Bo ki ka sabe da kes toki si fix, txeka na videoclip alvez bu pode inspira la bu da tambe ok fika ku txerinhu. N sa ta evolui moda Pokémon Oji mundu sa ta kome na nha palma mon Txeu isforsu. Rapper natural di São Vicente ta trazenu un novu tema. N sa ta fala nhos di Batchart ku novu múzika ki txoma 08 01 2015. Un múzika ki ta faze rilatu di stória di naviu Vicente, un trajédia ki kontise na nos mar. I es múzika tanbê ta traze rilatus ô testimunhu di pesoas ki stevi nes inbarkason. Tanbê es múzika konta ku vós magnífika di Michelle, ki da múzika un tóki Ben morna, ben tradisional kabuverdianu. Nhos fika ku un txerinhu. Dja perdi brasa-m sen jetu De repente el na meio di nhas bros Moda kenti ta spia com xenga Spia son gasta com xel De cabeça el pud na nha peito Moda ken ja otxa apego Moda ken ja otxa sossego. Pesoal, si ten artista ki ka sa ta brinka, si nomi é Vado Masquias, ki ka sa ta para di traze-nu hits. I gosi e djunta ku Djodje pa traze-nu tema Magia. N ka meste fla nhos múzika mo ki sta. Ka meste fla nhos. Nhos txeka un txerinhu i nhos ba panha-l na YouTube. A magia do amor O teu corpo transporta o veneno Eu sabia, mas fui O fruto proibido eu mesmo Bon, gosi é kel momentu ki N ta dexa-u pa bu dexa na kumentáriu kal di kes novidadi ki N traze-u li ki agrada-u más i ki novidadis ki bu ta kre pa ten na prósimu vídiu. Tá? Dexa bu opinion na komentáriu, ok? Partilha es vídiu pa otu algen pa es konxe es prugrama i talvês es diskubri un talentu ki inda es ka odjaba, ok? One love!